New Free bơni abih bang ƀing ƀing ƀôn sang khăp jing hăng tơlơi mơdah. Anŭn mơnit anai kơmơi dŏ anih ataih ƀôn kơpui, mơi kiăng thâo kơ tơlơi yơh lĕ, ruă ruê kơ tơlơi truh. Laih dơ̆ng brơi ană ƀôn sang ta lĕ hmâo tơlơi čang rơmang grăp hrơi mông, ră anai lĕ ta ƀuh lŏm ta kơ tơlơi truh. Ƀơi lŏn mĕt wa ƀing ƀôn sang anih ta jĕ. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m ƀơi ta ƀuh lĕ. Ta či păng, tơdah ta ƀu sem lăng ôh. Tơdah ta ƀu sem ƀuh ôh kơ tơlơi anai pơrŭng laih pơkơnăp kơ ta pô, wơ̆t ană ƀiă ta pô, ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ta pô, laih ñu kăn thâo krăn lĕ lŏn ala ta, kăn thâo ƀuh lĕ kơ Yuan ngă sat. Anŭn mĕt wa. Anŭn yơh kơnuk kơna Yuan hơnai ñu rŭng pơmă yơh kơ abih bang yua mơ̆ng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dêga ta ƀu dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀu mơak. Laih dơ̆ng đa đuaĭ čar tih, đuaĭ čar đeh. Anŭn ñu ĕp nač kơna hơdră kiăng hiư̆m ƀơi, kiăng abih bang mơnuih lŏn čar ta pơngư, lui hĭ kơ tơlơi čang rơmang, huĭ hĭ tơ ñu, ngă hlŭn ñu nao yơh. Tui ta ƀuh kơ bruă kơ ñu ngă. Samơ̆ tơlơi anŭn tui ñu mĕt wa, ră anai lĕ ta ƀuh hiư̆m pă. Tar ƀar lŏn ala Yuan pia trang mạng xã hội, arăng pơdah đĭ asăp tơlơi pơnung, tơlơi yơh lĕ anai lĕ. Thâo, arăng thâo sel đôč kơ kơnuk kơna Yuan. Tơlơi ñu ngă sat, ană čar kơmah ta. Yua mơsĕ anŭn mơ̆n kơ tơlơi anai, kơmơi kiăng jơlơi yua, kơmơi phrâo hmâo mă, hmâo rai tơm brơi. Kơ tơlơi hơdră, kơnuk kơna ană ƀôn sang ta pô mơ̆n, Dêga ta pô mơ̆n, mă bruă kơnuk Yuan. Laih dơ̆ng ñu hmâo giả danh Facebook, rup ñu, mơ̆n kuač. Kơ samơ̆ pô anai lĕ ƀu djơ̆ nick kơ ôh. Samơ̆ ñu mă nick kơ rup kơ mơ̆n, laih čih mưč sat kơmơi. Laih dơ̆ng kâo mă mă nick ñu anŭn kâo iâu ñu ƀu mă mă ôh. Yua anŭn ñu lĕ hiư̆m pă mơi pơtui anai ĕp mă ƀing gih ngă YouTube, Facebook anai yơh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Hmâo laih công an Thái tui ĕp tơ ih. Ƀing gih anŭn ñu lĕ. Anŭn anai ñu lĕ tơlơi anŭn yơh, ñu pơmĭn lĕ abih bang bruă ñu lĕ arăng lŭk arăng tui ĕp bruă kơ ñu, ñu mĭn samơ̆ ñu ƀu thâo ôh abih bang bruă hơdră. Arăng dưm ñu mơ̆ng sĕt đen laih, kơnơ̆ng ñu rê, kơnơ̆ng ñu plư, kơnơ̆ng đôč bruă, ñu ƀu hmâo tơlơi tui găl mơsĕ tơlơi ñu mĭn ôh. Anŭn anai mơi brơi ih sem lăng biă kơ tơlơi nick ñu lĕ Rơmah Kuač tê. Anai ñu hmâo đăng mơ̆n wa. Anai anai, ñu anai ñu đăng anai anai. Nick ñu Facebook ñu anai. Ta đa ƀôn sang ƀuh ih, ñu anai. Anai. Mah Kuač tê. Anai, ta ƀuh lĕ, hiư̆m pă lĕ, ta ană ƀôn sang ta ƀuh anai krăn mơ̆n sơkơi anai. Ñu anai lĕ ƀu djơ̆ rup ñu pô ôh. Rup ñu anai lĕ, ñu mă rup arăng. Anŭn mơi hmâo nhắn tin tơ mơi, kâo iâu ñu, kâo pơhiăp hăng ñu anŭn ñu ƀu hmâo. Kâo lĕ tơdah ƀing ih, tơdah gih khĭn, brơi hiăp trực tiếp hăng kâo, anŭn kâo lĕ kơ ñu. Ñu lĕ hiư̆m pă, kơt kiăng hiăp, ñu lĕ tơdah mơi hiăp anŭn kơ ñu gih nao pơdjai, mơi djai abih sang mơi ñu lĕ, ƀuh yơh. Kơ tơdah ñu mơnuih hiam tơpă lĕ nao pơdjai ñu, yua ñu mơnuih soh sat ñu huĭ ñu djai. Anai ñu mă, ñu hmâo đăng đĭ, ñu lĕ anai mơ̆ng anai lĕ, Thuan Siu, anai Krông Hing Ƀuôn Kâo, lĕ kơ Sor Nôn, Jrai Čreo, Pă Thuin. Ƀing anai yơh, ñu lĕ ƀing anai yơh, công an tui ĕp hiư̆m mă ñu lĕ. Yua dah hơget lĕ abih bang bruă ñu huĭ pơmă kơ tơlơi mơi pơhiăp kơđung đĭ, mĕt wa. Anŭn kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam lĕ, ñu ƀu dưi ngă ôh tơdah ñu can thiệp chuyện nội bộ riêng tư arăng. Hiư̆m pă ƀuh ñu ƀu tuh prăk, brơi dăng pô ngă dăng pô. Samơ̆ ngă dăng pô, tơlơi anŭn kơt tŭ yua kơ ñu. Yua anŭn anai, hơnai mơi glăk, brơi tlam kơnh kah kơ mơi brơi ƀing tui duah kơsem ñu, Facebook ñu, plơi hlơi ñu, anăn ñu, số điện thoại, địa chỉ ñu, Gmail ñu. Ƀôdah ñu đăng ký Facebook anai lĕ, đăng ký Facebook ñu anai lĕ, mơ̆ng Gmail hă, ƀôdah mơ̆ng số điện thoại hă, ƀôdah biệt danh hlơi. Ăt ƀu ƀuh mơ̆n. Yua kơ lĕ abih bang hệ thống mơ̆ng thế giới anai tar ƀar lŏn ala anai lĕ bruă kơt ñu ngă hiam ngă sat ƀu thâo, ƀu djơ̆ ƀu thâo. Anŭn mơi dŏ ƀơi anih anai hmâo 6 thŭn, 5 thŭn, 6 thŭn laih. Hiư̆m pă lĕ Facebook ñu ƀu thâo hă. Ƀu thâo, tơdah ñu dŏ pơ Thái hă, ƀôdah ñu dŏ Việt Nam. Anŭn hơnai mơ̆ng tơm brơi kâo ka hmâo ôh, yua dah lu kŭn tăk bruă mĕt wa, kiăng tui sem ñu. Yua kâo iâu ñu lĕ kâo kiăng ñu mă mă, hiăp trực tiếp tui hăng Y Thuin anŭn. Jrai Čreo anŭn, hiăp dua ñu kah anih, kơ kring plơi Rơbai mơ̆n. Ñu, Pô ngă bruă ñu đăng đĭ rup tơ đeh kâo ñu lĕ ñu lĕ, adơi Ama Lư ñu lĕ, ñu lĕ ñu. Ama Ngư anăm ană ñu. Anŭn tơlơi Ama Ngư ñu lĕ anŭn hiư̆m pă, samơ̆ hiăp anŭn ƀu djơ̆ ôh ƀu yơh. Ñu ƀu hmâo pơdah rup ôh, tŏ mơnŭm pơ anai ƀu hiăp đĭ dơ̆ng tah. Yua hơget lĕ, yua mơi thâo kơ ñu. Ñu anŭn lĕ jing dŏ pơ anai plei Rơbai, sơkơi anŭn. Ñu ngă kơ an ninh. Anŭn tơlơi anai lĕ abih bang bruă anŭn ñu lĕ hơgŏm yơh, kơ tơlơi ñu ngă bruă samơ̆ met wa ayŏng ƀôn sang. Dưi arăng mơkra điện thoại, dưi arăng mơkra mạng xã hội anai, dưi arăng tui em, ƀu djơ̆ ƀu dưi ôh. Anŭn kơ mơi mă bruă ră anai lĕ mơi mơđung, ƀu djơ̆ mơi mơđung kơ tơlơi soh sat, lĕ pơrai ană plei pla Dêga ôh, tơlơi mơi mơđung. Či kiăng abih bang tơlơi soh Yuan. Laih dơ̆ng rŏh tah čô Yuan. Ană Jrai pê ta ƀu thâo plei pla Dêga ta lĕ, hlơi thâo hmư̆ lĕ hmư̆, hlơi thâo ruai lĕ ruai, ƀing ih anăm muč mač. Huĭ dah tŭng pham tam găn, mơ̆ng anai pơ anăp. Rơngot hning yơh, kơ hlơi pô muč tam tơpul. Muč tam ayăt. Anŭn kâo hmâo tŭ biă. Tơdah sa boh sang. Ñu nao pơ ngŏ, nao pơ yŭ, ñu pơdjơ̆ mơnuih ring gah, mơnuih pơdjơ̆ plei anai, pơdjơ̆ ayŏng adih, ayŏng tơ, ayŏng tơ anai. Ñu tơ hmâo sai huă met wa. Pơ tơdah ñu sa čô mơnuih, ñu hil hĭ. Ñu hil hĭ bơnai ñu, tah hĭ ană ñu, tah hĭ bơnai ñu, ñu hmâo sai huă mơ̆. Mơ̆ng anŭn ñu ta hmâo soh tah. Bruă kơđi čar anai hmâo phara lĕ mơ̆, ană tring ƀôn sang. Ih pơdjơ̆ mơnuih pơkŏn, thâo hmâo sai huă, hmâo sang dŏ, hmâo sang pĕt. Pơ ih pơdjơ̆ sang anŏ ih bơnai ih pô yơh, ană ih pô, čô ih pô yơh. Hiư̆m pă lĕ. Ih tah bơnai ih hmâo mơ̆ sai huă dơ̆ng. Ih ñi kơ ană biă ih hmâo mơ̆ sang dŏ, ih hmâo sang dŏ tah. Yua hơget lĕ. Pô anŭn arăng yap mơnuih ƀu thâo yua. Arăng či wai tlŏng ñu yơh. Ƀu hmâo phara lĕ mơ̆ bruă kơđi čar, met wa. Brơi ih răng, tar ƀar lŏn ala. Khă dŏ pơ Mi, khă dŏ pơ Việt Nam, khă dŏ pơ Thái, khă dŏ pơ pă, ƀing ih. Brơi ih thâo krăn kơ ih pô lĕ. Anăm pơdjơ̆ ôh dăng sang anŏ ih pô. Brơi ih thâo hil wĕ phung rŏh. Mơnuih ring gah mơkăn. Ngă sat kơ ih anŭn. Ngă sat phung djuai ih. Ƀu kiăng ngă sat kơ ih ôh, ngă sat phung djuai ih. Ăt ngă sat ih mơ̆n. Brơi ih thâo anŭn. Anŭn kâo tlam hrơi mơi mông mơi čen čen kâo čen čen kơ tơlơi mơđung tơlơi yơh lĕ anai. Brơi ih thâo răng. Ƀing ih thâo răng kah ih hmâo tơlơi hơdip. Ƀing ih thâo pơmĭn kah ih hmâo tơlơi pơngač. Ih tui tui sem kah ih hmâo tơlơi thâo. Tơdah ih ƀu sem, tơdah ih hmâo pơmĭn ôh, ƀu hmâo kơ, hmâo ƀơ̆ng, hmâo prăk arăng brơi hơget yơh pai. Blah prăk 1 triệu, hŏ blan 2 triệu, ƀôdah 10 triệu, ih hŏk mă hĭn tăm ngă kơtang ană tring ƀôn sang ta. Angin čan rê hiư̆m pă lĕ. Hiư̆m pă arăng tui sem. Mông anŭn yơh arăng tui ĕp mơčeh. Arăng kiăng yua met wa. Pơjeh hiam arăng pla. Pô pơjeh hiam ñu ngă. Arăng čôp ñu yơh. Anŭn kơ tơlơi mơi mơđung abih bang mơi rơngot. Mơi huĭ kơ ană ƀôn sang yua dah ană djuai hrĕt ta arăng djai lu laih. Mă mơ̆ng rơnŭk thŭn 75 anai ƀu mơ̆. Djai lu mă. Ka ƀu lĕ rơnŭk hlâo anŭn. Rơnŭk 67 68 dih. Djai mă ai mơ̆ arăng djai đu đač ƀu mơ̆ tơnal mơ̆ nô. Djai tŭm phung djuai mơnuih sa djai. Tăp năng nao pơ hma djă mă brơi lu mă djai mơ̆. Yua hơget lĕ. Yua ta thâo ƀuh ôh hơdră kơ arăng djai, yua hơget arăng djai. Ta lĕ ƀuh mơ̆ Yuan, ta lĕ Yuan gŏp ta mơ̆. Ƀuh Mi, ta lĕ Mi gŏp ta mơ̆, Prang, Prang gŏp ta, Mi gŏp ta ôh, ană ƀôn sang Dêga ta pô gŏp ta mơ̆n met wa. Anŭn mơi dŏ anih taih ƀut kơpơi, mơi lu tơlơi rơngot, tui ñu yua Facebook, lĕ rah hlâo dih lĕ rah Liên Hồng Phượng. Hlâo dih lăng kơ sor sin, samơ̆ mơi thâo kơ ñu dŏ pơ Việt Nam. Plơi kơ pô kơ thâo met wa. Hă anai lĕ thâo ƀuh ñu đang đĭ dơ̆ng tah, thâo ƀuh ñu tui yơh ƀing ñu dơ̆ng. Tui yơh hă anai ñu prăk mă ƀing brô yơh, ƀing style brô anai anŭn. Đĭ, čuh, mưč, đăng Facebook ƀôdah ñu, tơlơi ñik ñak kơ hơget mơi pơhiăp đĭ ƀôdah čŭt pơdih ƀă rup pô anai ta pơdih rup pơdih pơdih plek ñu kiăng mơi pơčŭt kiăng pơhil dăng ta pô. Samơ̆ mơi ƀu djơ̆ hil ôh met wa. Samơ̆ hlâo mơi sơ̆ lăng hlâo mơi hil hlâo mơi sem anŭn lĕ mơi kiểm chứng tơlơi ñu pơhiăp anŭn. Lĕ mơi kiểm chứng pô ñu anai chính xác mơi ñu anai. Anŭn kah mơi thâo yơh. Mơi thâo hơget, mơi tŭm anăn ñu, lĕ mơi, dah mơi ñu dŏ kiăm mơi lĕ mơi tui sem tui, tơña kơ ñu. Mơ̆ sĭt tui anŭn mơ̆. Tơdah ñu Việt Nam lĕ, mơi thâo lĕ, ñu pô anai, anăn anai, ană anai, plơi anai. Yua anŭn mơi mŭt ôh, yua anŭn mơ̆ sa. Yua anŭn kơ tơlơi mơi mơtă mơtăn, met wa, brơi ih anăm wơr ôh. Anăm pơrơjư̆ ôh hăng sang anŏ ta. Brơi ih thâo hil wơ̆t mơnuih ring gah. Ta ih hil sang anŏ ih. Hrơi pă pơkŏn, tŭng pham ta pơkŏn, ih luč thâo hmâo asơi huă ñăm ƀơ̆ng, leh ƀu hmâo sang anŏ dŏ. Bơni ƀôn sang khăp ing sĕp lăng Jrai New Free, tă răn kơ tơlơi ană ƀôn sang Dega. Bơni ƀing.